¿Estás buscando lavadora semiautomática para tu emprendimiento o para tu hogar? Aquí te tengo la mejor opción. Te presento estas lavadoras semiautomáticas marca Damasco. Las tenemos desde los 7 kilos hasta los 22 kilos. Acá tenemos lo que es la tina del lavado. Acá venimos con su respectivo accesorio. Esta es la manguera de llenado. Lo bueno del llenado de esta es que puede ser manual o de una toma de agua directa. Pero de todas maneras, por cualquiera de las dos no te afectaría el funcionamiento. También está acá lo que es la tina del centrifugado. Acá venimos con el accesorio que en este caso sería la tapa para que no salga la ropa hacia la parte del motor. Y en cuanto al funcionamiento de ella, es de perilla. Estas las tenemos acá, las podemos seleccionar de un tiempo en específico y eso nos va a proporcionar a nosotros mayor durabilidad a largo plazo. Y lo mejor de esto es que es súper ligera, así que te esperamos en todas nuestras tiendas a nivel nacional. Damasco, Damasco, siempre te da más.